Видза оланныд, менӧ шуӧны Ольга Баженова, и талун ме лыддя челядьлы кывбуръяс. Кысук. Кысук, кысук, мудер син, кытчӧ, кысук, сьӧдасин? Пач сайӧ ме пыралі, кыйси сэні, шыралі. Кысук, кысук, еджыд гӧн, кӧн нӧ ветлӧдлан тэ, кӧн? Турун пӧвстӧ саявлі, шыръяс сэтысь ваялі. Кысук, кысук, молодеч, кутшӧм колӧ тэн гӧснеч? Колӧ меным пырысь-пыр нӧшта ӧти чӧскыд шыр. Кекӧнач. Кекӧнач, кекӧнач, ыджыд мамыд ломтіс пач, пуис чӧскыд проса рок, чеччы, пиук, сёйны лок. Кекӧнач, кекӧнач, мамыд вурӧма тэн гач, пасьтась, пиук, ягӧ кай, чуман тырыд вотӧс вай. Кекӧнач, кекӧнач, ог ки юмов, сывчӧдлач, ог ки шома, тури пув, тури лэбзис борднас. Шув!